Selâm aleykum, Millet telekanalında Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışmaqta. İklim deñişmesi, yani avanıñ ısınması Şimaliy qutupqa doğru yol aldı. Meselâ, Arktikada ava pek qızdı, andan kelgen sıcaq dalğa o yerlerde ava araretini bir qaç derece sıfırğa yaqınlaştırdı. Oksford universitetiniñ alimleri haber bergenlerine köre, avada böyle keskin deñişmeler pek az yüz bergen adise. Amma sinoptikler böyle adiseni iklimde deñişmeler olıp keçkeninen bağlı deyler. Endi ise Qırım yarımadamıznıñ avası aqqında tafsilâtlıca. Qırımnıñ ğarbında, Kezlev ve Aqmeçitte bütün kün bulutlı ava üküm sürecek. Saba yağıp başlanğan qar üylege yaqın qarlı yağmurğa çevirilecek. Ava arareti saba sıfırdan yuqarı bir derece, kündüz üç, gece ise sıfır teşkil etecek. Yarımadamıznıñ yalı boyunda, Yalta ve Aluştada da kök bulutlı olacaq. Kün devamında yağmur yağacaq, ava arareti kün boyu sıfırdan yuqarı saba dört, kündüz altı, gece üç derece olacaq. Kefe, Keriç ve Sudaqta civarlarında bulutlar qaplap alacaq. Yağanaqlar tahmin etilmey, saba sıfırdan yuqarı eki, kündüz üç, gece ise bir derece olacaq. Qırımnıñ şimalinde, Canköy ve Krasnoperekopskta da bütün kün bulutlı. Gece qar küçlü yağacaq, ava arareti saba bir derece suvuq, kündüz sıfırdan yuqarı bir gradus, gece ise sıfırğa yaqınlaşacaq. Aqyarda da kök bulutlıdır. Kün devamında yağmur, aqşamğa ise qarlı yağmur yağması beklenile, saba ve kündüz sıfırdan yuqarı eki ve dört derece, gece ise bir gradus suvuq olacaq. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte de avası bulutlı. Sabadan yağıp başlanğan küçlü qar aqşamğa öz quvetini coyacaq. Ava arareti saba ve gece sıfırdan aşağı bir ve eki dereceni, kündüz ise sıfırdan yuqarı eki gradus teşkil etecek. Avalar sıfırdan yuqarı olacağına baqmadan sıcaqça kiyiñiz ve özüñizge diqqat etiñiz. Millet telekanalında körüşkence!